Къаьстта укх Зулхьиджат бетта чу мара яккхар, чо баккхар мишта да из? Хьажол дийхка волча сага, хьажол дийхкачул тӀехьагӀа хьарам дар вай чо баккхар, мара яккхар, цу тайпара иштта хоза хьаж йоаха хӀама тохар, зоахалол дувцар, чарх хьулдар, саг йоалаяр, кхалсагаца дегӀа безам чам эцар, хьажол дийхкача сага хьарам да ераш хӀамаш. ХьажцӀа ваха ва-кх, ХьажцӀа ваха, хьажол дийхка, ихьрам дийхка, е Ӏумрат дийхка вола сага уж белхаш хьарам да. Цу тайпара хьажол дийхкача сага хьарам долаш дола хӀамаш гӀурба де лаьрхӀа волаш волча сага, гӀурба де да-кх аз укх шера аьнна, из нийят долаш волча сага, гӀурба де лаьрхӀа волча сага карахӀат да, чо баккхар карахӀат да, мара яккхар карахӀат да, суннат да цунна уж ца яхар. ХӀана аьлча из гӀурба де из кийчдеш воландаь, да хьажол деш волаш вола саг Ӏибадат де кийчваларах тара, ер де волаш дола Ӏибадат да, дӀаваха Макка, дий хьона, цу тайпара доккха дола Ӏибадат деций, суннатул муаккада долаш дола суннат да гӀурбан урс хьакхар. Цу тайпара из гӀурба де аьнна нигат долаш волаш вола цхьан сага да из, дий, цу сага. Цун цӀагӀарча наха дац из. Из гӀурба де аьнна лаьрхӀа вола цхьан сага суннат да чо ца баккхари, мара ца яккхари. ТӀаккха лазавеш нагахьа санна хьаягӀаш мара яле, цу тайпара новкъа из мара яле, дӀаяккха меге, дӀаяккха аьнна. Бехказло я Аллахӏ. Бехказло хинначул тӀехьагӀа, суннат кхоачаш ца хулаш хӀама дац цунна, дӀахо цо дӀа ца йоахаш лораечул тӀехьагӀа суннат да цунна уж мара, чо ца баккхар. ГӀурба де валлалца. Ӏумар-Хьажа, хӀанз аз кхийттачох, дас, да ма вий из гӀурба деш вола, тӀаккха цӀа молчун тӀера доалаш да из. ГӀурба яхий? Ях. ТӀаккха цу дас, Ӏа яхаш беса, из чо баккхар, мара яккхар лорадаьчул тӀехьагӀа, дӀахо лораде дезаш дац из, дий? Из дас деш тӀера доал яхар, масала, дий хьона, да, фарз мишта дар вай, фарз Ӏайн дар, фарз кифаят дар. Из фарз Ӏайн хӀара сага парз дола ламаз, марха кхабар, рузба дар, хӀара сага парз дола хӀама да из, кхыча наха хьадеча тӀера доалац из, хӀара сага, хӀара дегӀа тӀа фарз да из. Из фарз кифаят яхаш дар, кхыболча наха хьадича вокхарна тӀера доалар дар вай. Масала, дакъа дӀадолалар. Цхьан саго хьадича, юрта жамаӀат оттар. Цхьан тоабано хьадича, массанена тӀера доалац, бусалба ма вола сага фарз хилац, цхьаннена тӀера доалац. Из санна, масала, дий хьона, делкъа ламаза хьалхара суннаташ, делкъа ламаза тӀехьара суннаташ, цу тайпара суннат дола хӀамаш, уж Ӏайн долаш дола хӀара сага суннат дола хӀамаш да, е гӀурба дар кифаят наькъа тӀа суннат да ер. Фусам-дас, цу коара фусам-дас хьадича, цу коа мел вола сага тӀера доалаш да, цхьан саго хьадича, цу коа мел вола сага тӀера доалаш суннат да из гӀурба дар. Цудухьа из гӀурба де лаьрхӀа волаш волча цхьан сага суннат да мара ца яккхари, чо ца баккхари. Юхе биса болаш бола дезалаш цу коара чо баккха йиш я, мара яккха йиш я, из мо хӀамаш цар леладе йиш я.